Iano chinga kemako bi·atna ine re·baaha, chingo YouTube channel dongpaja. Chinga an·tangan namgija kamko ka·manaha, chinga social media-o an·tangni namgija kamko video viral ka·manaha. Na·songko chinga mol·molatenga, chingko kema ka·kuchina sakantian. Bebean chinga mamingkoba chanchigija kamko dakwalmanaha. Bebean chingni dakwala kamko na·simango chinga kemako bi·enga. Na·simangni viral ka·enggipa video-ko ka·sapae na·simang remove ka·e galpachina na·simango chinga mol·molatenga. Mikkangchiba chinga indakgipa kamrangko ka·taijawaha. Uni gimin na·simango chinga mol·mola. Chingni video viral ong·enggipako na·simang remove ka·e galpachina changsatai chinga na·simango mol·mola. Bebean chingaba chanchigija indakgipa kamrangko ka·manaha. January jani 9 tarik Budbar salo chingaba namgija kamko ka·manaha. Mikkang ki·sang chanchigija chingaba uarangko daktimangaha. Na·simangba chingko kema ka·kuchina na·simangni ku·patiana chinga na·songko mitelbea. Mikkangchiba chinga indakgipa kamrangko ka·taijawaha. Uni gimin na·simango chinga changsatai mol·molatenga. Na·simang chingko kema ka·kuchina. A·chik jatna mitingniko nidikgniko chingaba ra·baman·jok, chingkoba kema ka·bo. Anga an·tangan WhatsApp status donman·jok, dakoba anga Facebook-onade ra·bajachim. Anga an·tangba Facebook-onade ra·bajachim, dakoba angni status donako jawa ra·rike ra·rike donakon. Sakantion chinga kemako bi·a.